Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszej liczbie chciałabym pokazać, jak można wyzyskać historię swojego mylu. Ja jem szkolną z mojej społecznej szkoły w Głerze i ja bym chciała od początku pokazać, jak moja przygoda z historią zaczęła. Teraz przejdziemy do prezentacji. My wszyscy musimy jako szkolny wiedzieć, że my musimy pamiętać o tych małych ojczyznach. Piękną historią to historia Gdyni, Gdyńska, Wejrowa, ale my mamy to ta mała ojczyzna, ten nasz malinki plac na mapie świata, jak pisał przódę Alojzy Nydziel. I tu możemy liczba historii zacząć od tej wiszte. Zaczynając gudkę historii, musimy pamiętać o tym, że my szkolni jesteśmy zobligowani uczyć tego i tak, jak kurzą nam dokumenty wystawione przez ministra edukacji. Ja nie wiem dlatego czyta, bo my szkolni wszyscy znajemy te rozporządzenia, plus chcę wskazać, jak musimy się tego trzymać. W tym rozporządzeniu z 14 gromicznika 2017 roku mamy taki zapis o mniejszyznach narodowych i etnicznych. Nauczanie języka mniejszości narodowej lub etnicznej powinno być wspierane przez uczenie zwyczajów, obyczajów oraz właściwych zachowań w środowisku rodzinnym, lokalnym i szkolnym. Rolą nauczyciela jest uświadamianie uczniom, że wspólnoty takie jak rodzina, środowisko lokalne i ojczyzna stanowią wielką wartość w życiu każdego człowieka i że każdy ma wobec tych wspólnot obowiązki. To jest jedno, co my musimy wiedzieć, my szkolne kasiepścigłe języka, że tam, gdzie żyją nasi uczniowie, to jest plac bardzo ważny dla nich i też dla nas. My to musimy weskać na liczbach historii Kasiep. Bardziej dokładnie jest to zapisane w tej książce Sotiko języka kasiepścigłe. I tu tak bardzo jest weskany, że my musimy dopełniać to wszystko nie plus języka, ale i kulturą kasiepską i wiedzą o tym, co ta kultura tworzy. Ja bym chciała pokazać, jak moja przygoda z historią Kasiepsa zaczęła. Moja przygoda z historią Kasiep zaczęła się dość dawno. Było to tak mniej więcej, jak tu jest pokazane w 1998 roku. A zaczęło się bardzo dziwno, bo do mnie dodem przeszedł sam profesor Jerzy Tryder. Tak po prostu nie przeszedł on do mnie, plus do mojego tatka i on chciał uczyć, jak są w Głerze godo po kasiepsku. Miała z tego powstać książka, chterne łykutka, tu je pokazano. I oni sobie godole. Na końcu, jak profesor Tryder wychodził z naszego do domu, on rzekł, że Głera jest tak piękną starą wsią, że ktoś musi się zająć historią, pokazaniem tego całego bogactwa. Ja sobie tak myślę, że no co w tej naszej małej Głerze można weskać, co tu można pokazać i tak po prawdzie ja historii Głerę nie znam. Dopiero poezna ta historia po przeczytaniu tych książki, a tak po prawdzie mnie zmusiało do tego to, że ja musiała przerechtować jako już szkolno w szkole promocja tych książki. To były moje początki roboty szkolne. Wtedy jeśli ja nie uczyła ani historii Kasiep, ani języka kasiepścigłe. I tak to się wszystko zaczęło. Pomalinku, ja zaczęła siekać rozmaite dokumenty, co można pokazać w tej Głerze, jak to można zaprezentować, czy tu po prawdzie jest coś ciekawego. I ja zaczęła siekać.
W siatce myszkulnej wiemy, że takich książków jak Story Wedimci je bardzo wiele w każdym nurce kasiep. Ja tu pokazuję z mojego nurtu, tu je kryz wejrowści i samo wejrowo. W kryzu wejrowści można znaleźć pocztówki z nasi gwery. I to je bardzo ciekawa sprawa, bo my możemy porównywać to, co jest w tym mylu, z tym, co było przódę. Następną książką, która jest bardzo ważna, jest to książka przedolmaczona z języka niemieckiego Franza Schulza, dzieje kryzu wejrowskiego i puckiego. Dla tych, którzy mieszkają w tym kryzu, to ja to polecam. To jest naprawdę to jest kopalnia wiedzy, ta historia wiedzy o tych dwóch kryzach. Dalej, nowsi dzieje to jest druga wojna światowa, też takich książków powstało coraz to więcej, ale jeśli pewna ja bym chciała weskać coś, co ja tutaj mam link do tego poduny, to jest Słownik Geograficzny Królestwa Polskiego i teraz ja powiem, że jak to wezdrzy, to jest forma PDF tego storego słowyrza. Tu my musimy sobie perzynka pobawić, żeby znaleźć wedle alfabetu D ta nasza płezwa, nasi wseje. Ja tu w dredzim tomie mam wskazany, jak wezdrzy łekłytka, jak wezdrzy strona dotycząca gwerę. Tu je widzę, że tu jest pisenki taci staropolscy, to trzeba rozszyfrować. Tu można z uczniami czytać, jak sprawdzać i ten pisenki tak jak dyse. No i tu jest bardzo wiele wiedzy, historii wiedzy do wieku XIX, o naszych wsach i miastach. I nawet od tych mniejszych wsach można się zdziwić i można znaleźć bardzo wiele ciekawych informacji. Także to polecam tym, kto jeśli nie zna historii swojego kryzu, żeby od tego zacząć i tam próbować szukać swoich płezów, swoich wsów i miastów. Bardzo ważne też jest łączenie historii z legendami. One są bardzo często łączą, one są wiążą z sobą, wyjaśniają pewne zjawiska historyczne, geograficzne. I tych legendów my też wiemy, że jest coraz to więcej i też można je ciekawie wezweskać. Jak my możemy to robić? My możemy to robić, ja tu wypisałam pora plus propozycjów, jak my możemy to zrobić. Możemy iść na Wanoga, w ten plac, zobaczyć, co tam jest, pogadać ze storymi ludzami, zrobić z tego jakieś wypracowanie, praca pisemna, może wywiad, zrobić łedimci dzys, można porównać to ze storymi łedimkami, można to zrobić w formie plakatów, tak nowoczesno, w kanwie, można to zrobić tak tradycyjno, ręczno, w formie jakiegoś albumu. Można zrobić podkładę szlacha, na przykład placów, tableców. Można napisać wiszta, pieśń, hymn, zaprojektować płyznaka i można zrobić labbooki, mapę, albumy przerozmaite. I teraz, ja powiem, że co my z zeca mają chudci robile, tu są taci tradycyjne, jakby story prace i są te nowymi technikami komputerowymi zrobione. I tak my mamy w kanwie zrobione taci zaproszeni do naszej gwery. Mamy też taką informację o taci staturze, która stoi, jak sobie jeżdżą do naszej gwery. No i taci tradycyjny
prace jak Malenci i albumy. Miesa, jak ne chłedzy nasio guera, to miesa tak dość łatwo z tym wszystkim robi, bo w 2015 roku Westa zaproszono do stworzenia taci szlaku ruralistycznego, to jest szlak historyczno-przyrodniczy. Staci ma tablecama informacyjnyma, który wezweskuje najciekawsi place w Górze. To jest taki projekt unijny, wam może też spróbować, może wam się uda w waszych mylach stworzyć taki szlak, a wtedy turysty, którzy będą przyjechali do waj wse, będą mogli też poznać historię tego mylu. Ja wiem, że wiele turystów tam przejeżdża i webzero. Te tablice są tak ciekawo zrobione, że pewna je napisane na tablicach, a dalej można webezrzec, szczytując kody QR. I pokażę, jak to wezdrzy na tej stronie internetowej. Tak to wezdrzy na tej stronie internetowej i tu my zaczynamy od pierwszej tablicy, tych tabliców tam jest 12, tak przed raza. I pierwsza tablica zaczyna od tych najdawniejszych czasów, skąd kasa wza płezwa Guera, skąd kasa wza Paradis, tako płezwa. Tu możemy też wezweskać leksykograficzny informacje. No i pojawia się nam właśnie legenda z książki opracowanej przez Stanisława Jankę. Ona chudci była prezentowana. Legendę łepowiostki zemi wejrowści. Ja nie wiem, da wszystkich stronów pokazywa, dostuni tam może link do tego i te będę tam mogła sobie obejrzeć, jak to dalej wezdrzy. Wrócę wtedy do prezentacji mojej. I teraz, co ja ciekawie znalazłam? Pora lat temu obchodzę roczizna odzyskania samostojności i w tym mylu musiała zaprezentować, że ją znalazła ciekawe informacje o Tunie Abromie i o tym, że on był w Górze. A nawet pewna wicy, bo z Werla wsech terna należała do parafii, on miał zdenk. To można znaleźć, można iść wtedy na Wanoga do księdza, tam można w storych ksangach kościelnych odnaleźć wpis tego zdenku, ksiądz je bardzo chętny pomorze, pokaże, może jest coś ciekawego łeplewie. Kwestów wtedy wezdrzył inaczej i tu jest przedo książka ze storyma łedinkama. Tak wezdrzył przódę na questu, to był taki drewniany, mały questuk z pruści mura. Wezdrzył czysto inaczej. Ten uległ zniszczeniu, terebemu nowy questu. No jo, i jak my wjeździmy do Guera, stoi ta sztatura, ekterny tyś jo w przódę goda. To jest sztatura, która Westa wystawiono na 10. rocie zna odzyskania samostojności. Dzieci w Górze o tym nie wiedzą. One gadają, że tam jest grób, tam jest ktoś pochowany, a wtedy nasze liczby pokazują, że to jest często co innego, a jak my to jeśli wstawimy na stronę naszej szkoły, też o tym dowiedzą się i ich starsi. Którzy też o tym nie wiedzą. Na postępnym wedinku ja pokazuję, to też za sprawą naszego proboszcza, ja się dowiedzę, że jak my odzyskali samostojność, to w sąsiednim, zamłestnym wse niedalek była granica na rzece Redze i tam ledze zbierali ziemia z tej granicy
i zawiezle ta ziemia do Krakowa, do budowy kłebca Józefa Piłsudczigłe. I tu są taci list, chteren łetym godo, i płet spódka są płet pisem. No i jemu tako kopia do Łódźbe, u ksandza je tako rychtych, prawdzewo, wersja tego dokumentu, a na kopie my możemy z zeca ma siekać, kto tam był, i zece często gadają, a to je taci nas weskłe jak moja ciotka mo, a to je taci nas weskłe jak mój stark mo. Dlote to je tako historia baro ziewo. No i tyś można to wsiedkłe ta historia Antona Abrama wekłerzestać do takich współczesnych wedinków. Jak no chłedzy tego Abrama, on w Głerze był 2 razy. Raz jak on był zdęk, dredzi raz, przed samym przejazda wojsk Halera, when taki łetcit patriotyczny do mieszkańców miał, że wzywał Kasiebów do tego, żeby sa łąciały z Polską, żeby ta wellness przeszła jak no chudci. To ty się tako baro ciekawo rzecz sparłanczono z naszą Głerą. No i wtedy my tu sobie możemy rzeknąć właśnie, odpowiedzieć na taci pytanie, co tuna, ten wioldi tuna, który chcą jechać do Paryża, co on robił w Głerze? Czy do tej małej Głery tyś taci wialdzi ledze przejeżdżają. Dalej, już goda, że po sąsiedzku w Zamłestnym była granica polsko-niemiecka. No i tu jeśli rozpojowie so ten wedding tego dokumentu. No i tyś można w internecie znaleźć, jak nie w tych książkach, to w internecie, weddingi z tamtych czasów. No i można tam mieć noga i zrobić wedding, jak to wesdrzydzysę. Na tych weddingach my mamy budynek, tak on wesdrzydzysę, wezi mamy jak on wesdrzył przódę. Zece w jedno go dają, tam je krum i w siedce wiedzą, co to za budynek. Dalej, Kasiewsko-szlachta. Wiemy, że szlachta kasiewsko była, że jednych z nich bele wioldzi ma ledza ma. I tu taci coś ciekawi, co ją znalazła, to historia rodu Zelewskich, Zylewa. Zylewo to tyś je po sąsiedzku i wtedy można iść na noga po tym Zylewie, łobezrzec, jak to wesdrzydzysę. Można w internecie posiekać informacjów o rodze zelewścich. Można ueboczyć, jak wezrzył ich herb. Można próbować zaprojektować swój własny herb. I wtedy ją znalazła jeść taką ciekawą rzecz. W internecie można ubezrzec, taki krótki tekst w PDF-ie łe ti familie i od terepłeko, że jak to wesdrzy. To je takich 5 stronów. Do ludzece to sygnie. Dzece wicy nie dadzą radę przeczytać, ale tu je bardzo wiele ciekawych rzeczy łe ti familie. Z tego została łesta zrobiono wiolgo książka, można się zapoznać z całą, ale na Łódźbę historii Kasieb nie so wiadomo, że sygnie te 5 stron. To jest dostępne w internecie, jak my sobie wpiszemy zapytanie o ród Zelewskich. Tu ja mam napisane taką ciemną stronę. W każdej familii jest coś ciemnego. I choćby starsi chceli swoje dzieci wychować jak no lepiej, nie wiedno to wychodzą. I tu w tej ciemnej stronie pojawia się jeden chłop z rodu Zelewskich, który westu żołnierza niemieckim, wysoko postawionym żołnierza SS, i był bardzo niedobry dla Kasiebów. On był sądzony w Norymberdze.
Na swoich łódźbach jo baro lubia łączyć rozmaite wydarzenia z różnych celów. My szkolny języka kasiepścigłe baro często nie jesteśmy blusłet kasiepścigłe, robimy też w innych cierenkach. Jak my jesteśmy łet historii, to pewne możemy to łączyć z historią. Jak my jesteśmy łet języka płelścigłe, czy jacigłe innego języka, możemy łączyć to wsiedkłe z analizowaniem tekstów, szukać tekstów takich, które pasują. Ja tu chcę pokazać, że ja to bez płęcia ta robota ze szlachtą kasiepską, z czymś, co roku odbywa. Jest to akcja w całej Polsce. Podczas chterny dzece idą na cmentarze i sprzątają stare groby. To ma pomóc w uchronieniu łez zabycienia. Na naszym cmentarzu są groby zalewścich i wtedy my tam idziemy w jedno posprzątać. Myślę, że ciekawe jest tu taci pytanie, które jest na końcu, co wspólnego ma Labuda ze zalewa. I wtedy możemy, zaraz powiem o co chodzi, możemy przeczytać felietonę Aleksandra Labudę, wtedy mamy łódźba z literatury. A co on robił w zalewie? Aleksander Labuda do zalewa łestu wesłuny, można rzeknąć, za kara. Za to, że on w swoich stronach za wiele godoły kasiebiznie, na 3 lata on łestu wesłuny do zalewa i tam w małej zalewści szkole uczył dzece. To tako ciekawa informacja. I tu jest pewna u tej akcji, której ja przed sztuce kagoda, gdzie my łączymy rozmaite łódźby, gdzie my pomysły, akcje, żeby wezwać ten nasz mniejszy myl, ta swoja mała ojczyzna. I tak, możemy jechać na grobę znanych ledzy, możemy jechać do Lezy na grób profesora Labudę, możemy jechać do Wejrowa na Storic Mantoś na grobę Trepcika. U nas w Łekłelin są groby cmentarze protestanci. Możemy szukać informacji, co to za groby, czemu one tu są, dlaczego to są groby protestanci. No i taka ciekawa sprawa, to w naszym lesie są groby z czasów dredziłejne, łechterne groby, ktoś pamięta i dlatego na tych ładzinkach je widzę, że one mają taci kamienny kastę. My tam w jedno chodzimy, a jakiś czas temu ja znalazła taka stara mapa na chterny, to jest mapa z 8 sywnika 1939 roku i tu są pokazane wojska niemieckie i wojska polskie. Wojska niemieckie jak one atakowały i wojska polskie jak się broniły. I tu my możemy wezwać, że te groby prawdopodobno to są groby jakichś Niemców, bo w tym mylu stacjonowały wojska niemieckie. To jest taka ciekawa sprawa. Łechterny pytają nawet kaledze, bo gadają, a jakieś groby, a tam ktoś przychodzi, co to jest. No i dzece dali mogą znał przekazywać swoim starszym i familiom, co to tam po próbce zostało. Gmina Wejrowo je bardzo sparłęczono z lasa ma piośnic cima i w naszej gminie organizowane są dnie piośnic ci, w jedno one są w kwietniu organizowane i to jest cały cykl imprezów. Ja wiem, że w to się włączywają szkoły z gminy Wejrowo, ale też z miasta. Ja nie chcę tu powiedzieć, nie chcę, żeby szkolne rzekle, a błeznęł Guera mu taki plac. Ale ja wiem, że są lasy szpęgawści, ja wiem, że są inne
place łechternych warto gadać, rozmawiać z zecoma i uciec, co tam zostało, dlocie to zostało. Można to wezweskać, my w jedno w Rujanie jedzemy tam na wanoga. To jest taka tradycja nasza szkołowa, że w Rujanie z zecama jedzemy do lasu, jeśli nie je zemno, jeśli je piękne wiodro, to można jechać na wanoga, łebezrzec, co tam je, co tam sodzeje. Jakie to ta akcja? Starsi klasy idą na taki marsz, wykonują zadania, muszą wiedzieć, wezweskać wiedza o tym, co tam so dziejało. I o ledzach, kto tam zginął, dlaczego on zginął. Też ważne jest to, żeby dzieci malowały, co one, jak one to widzą, jaki ma sowedowo, że ledze to widzele. Można pisać o tym wieszte, można pisać opowiadania. Latos była taką akcją na chterne dzieci miały napisać, jakby one tam bały tyma uczestnikami w tym lesie, co one czują. Dlatego można to w rozmaity sposób wezweskać. Jak ktoś ma dystans do se, to może zrobić coś takiego. Jak no nasza katechetka zrobiła Marsz Świętych na 1 listopadnika, no te Josa przebra za siostra Alicja Kotowsko. Dzieci już wiedzą, że siostra Alicja Kotowsko to jest ktoś ważny dla naszego łekweligłe i że ona jest rozstrzelono właśnie w piośnice. Jak ktoś rozumie się śmiać sobie, to może też zrobić coś takiego. No i bardzo ważne pytanie, dlaczego my o tym musimy pamiętać? Co w tym jest takiego ważnego? Dlaczego my o tym godamy? Dlaczego my tak bardzo wiele akcji z tym związanych robimy? Dalej, jak ugoda, że są takie rozmaite myle sparłączone z bohaterami, to musimy też rzeknąć coś o Marszu Śmierce. Ten Marsz Śmierce on szedł 3 turami przez rozmaite wsie na Kasiebach i w każdej wsi jest zapisana jakoś karta. W naszym zamestnym jest taka tablica poświęcona Benedyktowi Porożyńskiemu, który tam umarł. Jest tu pochowany na naszym górskim cmentarzu i teraz można czekać. Kto to był ten Benedykt Porożyński? Dlaczego on trafił do tego lagru? Co się stało, że on nie żyje? Co on takiego robił? Dalej, dlaczego akurat w zamestnym on był? I tu też możemy dalej iść i pewna dalej w Rybnie mamy cmentarz tych sztutofiaków. Oni są tam zatrzymali, żeby pewna odpocząć, oni zaczęli chorować na tyfus, nie mogli dalej iść. I to wszystko piękno nam się łączy w taką patriotyczną, piękną historię. Dalej, jak no znał, są te nasze małe wsie, my musimy się zastanowić, jak ci ledzę w tej wsie żele. Skoro no, ta wieś jest tak storo, to cię stądka weśle jakiś wioldzi ledzę, kto to był i co oni zrobili. I tu tak bardzo piękno zapisywo so w tej mojej łuczbie historii Guerre familio Żyliczów. Między pierwszą a drugą wojną majątek, który był w Guerze, wydzierżawił Ignacy Żylicz. To był człowiek wykształcony po Akademii Kopenhaskiej i on bardzo wiele robił tu dla rolnictwa, dla górstwa. On hodował taci łewce, które bardzo dobrze znosiły nasz klimat. On wyhodował pszenica, taką, która dobrze znosiło klimat na Kasiebach.
No i Jegłedzece. Jegłedzece, tułe, widzec na łedimku, piancyś takich, bałe, raza, to są baro wykształcone ledze i jomum akurat to ściescy, że jomum kontakt z niekternym ma z tej familii i tak poprawdze wiele tych dokumentów z chternych jokłeżestą to ja dostała od nich. Moja starka przejazniła z jedną tu z własną Teresą, z tą białką na łedimku i kiedy jej zabrakło, to ta historia Guerre tak pewna dla mnie jakby umarła. Ale kilka lat temu ją nawiązała kontakt z innym z Żyliczów i do dziś dnia my piszemy do se. To są starsi ledze, oni mają tak prawie 90 i wicy lat. I teraz kim oni bele, co oni zrobile. Dlocie w Guerze je aleja Żyliczów, ulica, sztrasa Żyliczów. Dlocie taki myl, co oni taci Guez zrobile. Dzanka ti familie, josa tyś dowiedza, jak wezdrza Guerra, no prawie 100 lat temu. Jo dostaw tacim darenku, i tu epłekorza, dostaw darenku taci tekst napisany na konkurs przez ta własną Teresa Żylicz. I tu też taka ciekawa sprawa. Teresa chłodza do szkoły do Wejrowa i tam uczaja Kazimiera Pankówna. Kazimiera Pankówna to szkolno-chterna ba rozstrzelono w Piośnice. I tu znał na masałunci historia Guerre, Wejrowa i Piośnice. I tu na tej stronie je widzę wpis do pamiątnika bare piękny ranką ti Kazimierę Pankówne. To jest wpis, jak tu je widzę, z 1935 roku. To też taką bardzo ciekawą i ważną sprawę i myślę, że to też jest takie przesłanie dla nas przedcich szkolnych, łetci szkolne. Teraz wrócimy do naj prezentację. I też, jak wezdrzył dwór przódę, jak wezdrzy dwór dzyse. Ciłenie tak samo piękny, ciłenie przebudowany, ciłenie zadbany, ciłen niszczeje. Wszystko to można wezweskać na tych starych łedinkach, w książkach, które ja przed sztucyka pokazywa. Idziemy dalej. No. I teraz, jak no Guerra, to musi być Guerra Awejrowo. Szkoła w Chterne Jołucia to jest szkoła miona Jokuba Awejra, to musi być coś, co łączy Guerra Awejrowo. Guerra ba majątka, który przynależał do rodu Wejerów i w Guerze w jedno był zarządca. No i nasi dziece bawiły sociedes i napisały piosenkę o Guerze. To jest po polsku, ale zabawę przed tym bały bardzo wiele. Nasz muzyk stworzył muzyka i jak no są święta, nasi szkoły, te dzieci śpiewają ta piosenka, a przed tym łucią so historię, łucią so tego, kto to był ten Wejher. O tym Wejherze można też przeczytać, znał w tych opowiadaniach zemi wejherości. I co jeść? Co jeść można by tu rzeknąć? Można by tu rzeknąć, że tak po prawdzie Jakub Wejher nie zrobił nic dobrego dla Guerry, bo on, słuchajcie, jak on wybudował kościół w Wejherowie, te kościół w Guerze zaczął upadać. Proboszcz też przeniósł się do Wejherowa, a przódę Guerra była Guerra lezeno i
Łoksewi to były 3 kwesołe najstarsi w tym rejonie. To też jest taka bardzo ważna sprawa. I to by było na teli, co ja bym mogła rzec o historii nasi wse i jak szukać, jak łączyć to wszystko z książkami, z literaturą, jak to wszystko wezweskewać na łódźbach historię a kulturę kasiepści. Dziękuję bardzo.